¿cómo están? Yo soy Dani y hoy tengo conmigo una invitada muy especial para mí. Ella es mi perrita Molly. Saluda, Molly. Ok. Bueno, hace poquito vi un video que se llama Probando la inteligencia de mi perro y se me hizo una manera muy entretenida de convivir con tu perro y ya encontró la galleta. Bueno, se me hizo una forma muy entretenida de convivir con tu perro y de que pruebes la inteligencia de tu perro. Así que comencemos con las pruebas. Oh, espera, esa no es una prueba. ¿Está claro? Bien, la primera prueba es tener una manta, cobijita, algo pequeño y ponérsela encima a ver cuánto tiempo se tarda en quitársela. Entonces voy por mi teléfono. Bien, teléfono. Pondremos el cronómetro y veremos cuánto se tarda. Bien. Aquí. Y empieza ahora. Ven acá. Espera. Ahora. 3 segundos con 35 milésimas de segundo. Eso está bien. Muy bien. Bien, la segunda prueba es poner en la manta un premio, una galleta, algo, y ver en cuánto tiempo se tarda en encontrarla, ¿ok? Bien, empezando ahora. Creo que se la escondí mucho. ¡Oh, no! Bien, la tuvo en 9 segundos y 13 milésimas de segundo. Muy impresionante. Y yo les tengo un dato curioso. Si no sabían por qué se chupan o se lamen la nariz los perros, esto lo hacen porque su saliva, o bueno, cuando se lamen, secreta una hormona, podríamos decirle, que les ayuda a olfatear mejor los aromas que buscan y así pueden encontrar más fácil las cosas, como verán aquí con mi hermosa cachorra Molly. Y sí, por eso tienen que tener siempre su nariz húmeda para que puedan olfatear todo bien. Por eso es que no hay que como limpiarles o cosas así. Bien, para esta prueba necesitamos 3 vasos. Mira, ponle atención. Y otro premio o otra croqueta, galleta, lo que sea. Bien, aquí. ¿Lista? Y tenemos que sacar al perrito del cuarto por 1 minuto o por menos, no lo sé. Y esperar a que él recuerde en cuál de los 3 están. ¿Ok? Entonces sacaré a Molly. Y están los 3 vasos aquí. Y esperemos a ver. Creo que la tiene. ¡Excelente! Bueno, esperaremos también a que coma su croqueta. No dejes migajas. Muy bien. Parece que mi perrito ha pasado todas las pruebas de inteligencia, así que mi perro es un super perro, inteligente, asombroso, lindo perrito. Bueno, perrita. Y sí, creo que es esto. Ven acá. Chicos, espero que les haya gustado el video de hoy. Si tienen perro, inténtenlo. ¡Au!
Si tienen perro, inténtenlo. Si no, pueden conseguir un perro e intentarlo. Es muy divertido. De verdad, prueba su inteligencia. Bueno, aunque sabemos que los perros son inteligentes. Y si les gustó el video, por favor denle like. Comenten qué prueba les gustó más o cuál creen que mi perrita Molly superó más rápido o mejor. Y si tienen perro, comenten si hicieron la prueba, si no la hicieron, qué prueba le gustó más a su perrito, cuál superó más rápido. Y nos vemos la próxima semana. Bye. Molly,